kembali lagi channel aku Green Panda teman. Jadi video kali ini aku akan memainkan ini ya. Ini kucing pizzaber. Yalah, ini kita langsung ketuk mulai. Oke. Sini oke. Kelewat kita pakai ini dong. Ya, kelewatan, terlewat lagi. Ini lagi dong. Ya, terlewat lagi coy. Terlewat berapa kali sudah habis. Lah, bintang 2 sedikit lagi baru mau. Senjata baru dapatkan coy. Oke, gue mau senjata baru ya. Soalnya senjatanya itu bagus. Ya. Oke gitu amat. Enggak lah coy. Gue kan milih ini coy. Mainkan apa ya lah coy. Oh, ini sudah ada VIP woi. Ada VIP Mele Winus coy. VIP dong, mantap jiwo. Udah dibilang jangan suka ambil duit emak tanpa izin. Kalau ketahuan cubit aja mas sampai pipinya melar. Ya coy, bagus nih coy, kita akan coba dapatkan perisai menghindari. Nggak lagi ketuk mulai. Kalau begitu sih susah banget ya. Dalam coy. Ini kayaknya
Bip Bip Bob Emang luar biasa ya guys. Buang Samiri sampah dari aja Jepang. ada triknya loh. Ini. Kalau ada Kevin Dance gitu loh coy. Ini dari Minecraft coy. Uji coba gratis pakai iklan. Emang romantis. Tá subindo aí. Kalau coy. Namanya juga baru nikah, jaim gitu deh jadinya sama pasangan. Pas udah 5 tahun menikah, baru deh kelihatan aslinya. Masa depan bisa tanpa jasa senjata Ini halo pemirsa luar biasa. Apa sih mbaknya ya? ya coy. Oh ini coy, kan Infinity ya. Terus Emon mah gak usah diurusin ya. Tapi kalian jangan lupa lihat itu ya, luar biasa coy. Ini terus lo coy, gak bisa dipencet-pencet apapun. Aduh. Nggak usah galau, asikin aja Shay.